Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, nyob rau hnub no kuj yog tuaj tuaj nyob nyob nram Vias no ces tus kwv no ho tuaj pem Npab Pub tuaj rau nram Vias no thiab na yom. Nws ho tuaj ntawm nws yawm txiv no, no ces yog yuav tau ib tug me kauv qaib tuaj ua noj nram yawm txiv no no ces yawg thiaj los tos wb los ua yawg tus kauv qaib no rau peb sawv daws noj na. Mam coj peb mus saib seb kauv qaib zoo li cas na yom. Saib na, kauv qaib ces zoo no xwb na cov phooj ywg na. Zoo nkaus niag kauv thiab ho zoo nkaus niag qaib thiab. Tes taw kauv tam sim loj nkaus niag qaib. Cov no ces kuj tsis paub tias kauv qaib Nplog Hmoob hu ua cas tab sis kuv xav tias kaij fas xwb no. Kaij fas, kaij fas na. Tus no tus txiv ua muaj qau tab sis le. Coj peb saib no, ko taw na, ko taw kauv na, ko taw me quav. Cov no mas coj los ua noj mas ntxim qab qab xwb xwb lauj, ua laj na. Lub tais phiab no twb tsis puv lub tais phiab no thiab, tab sis txawm li cas los puam chawj lawm, kauv qaib yeej loj li no, tsawg tsawg leej thiaj tau kauv qaib los yog yuav tau kauv qaib noj xwb thiab na. Kauv qaib no yog ib yam teb chaws tsis tshua muaj kiag, muaj tsawg tsawg lub zos thiaj muaj xwb. Koj mus xyuas tej nplooj ntse, yog pom tej hneev no koj txiav nplooj nkig xwb ces ib pliag ces nws los txog tej nplooj ces nws cia li los nyob nkig tej nplooj ntawd tsis paub mus qhov twg ces yus cia li kab teeb ces nws nyob ntawm tej ntawd ces yus cia li tua xwb ne yom. Ces lam tso peb sawv daws tau saib hais tias peb yuav ua kauv qaib noj na tsoom phooj ywg na. Peb ces yuav ua lam qhaub phes nyob rau hauv lub qhua hauv no. Yog tus noob xais los pem Npab Pub los. Ntawm no yog Nas Xiaub na, Nas Xiaub hauv Vias Cas no. Ntawm no yog noob xais niam tais yawm txiv nyob no na yom. Lub tsev no tab sis yawm txiv thiab niam tais ho tsis nyob thiab, zoo nkaus yog nyob tus niam tais hluas xwb thiab. Ces lam muab tso tso no rau peb sawv daws tau saib. Kuv ho yuav los mus ua kauv qaib rau peb sawv daws noj ib pliag, kuv tseev tau li cas no los kuv mam li rov qab muab yees rau peb sawv daws tau saib na tsoom phooj ywg na. Hnub no saib na, hnub no yog no ua kauv qaib rau peb noj na. Saib ntej tab tom muab plhov, dob dob tsis los ces tshuav plaub me ntsis tab tom muab plhov. Ua kauv qaib noj. Cuag tus nas xwb, cuag nas poob dej xwb tsam no. Kauv qaib no mas nws yog ib yam khoom sij hawm zoo xwb mas nrhiav noj nyuaj kawg na tus no na. Leej twg tsis tau noj ces hmo no tau nrog peb noj. Tsam no nyob rau Nas Xiaub no, hauv Nab Qhas Luam na. Muab tsau dej. Hmo no yog ntawm no na, ua kees ntses rau peb noj. Kees ntses pas nis na. Qhia vib thi ua ntses khov nab kob, ua ntses khov nab kob no seb ua cas. Ua ntses khov nab kob ne tias twb muaj nab kob lawm ces tsis tas ua nab kob li. Tab nws khov nab kob tas tseem muab coj tsau dej na. Tab tom npaj khoom los mus ua rau hauv no. No mas nkees nyob xwb na, nkees nyob, no nkees nyob heev tab sis nquag ua noj ua haus heev. Tias rau me ntsis, yog leej twg cov nqaij cov no khov nab kob no, thaum twb yuav los khov nab kob no ces rau me ntsis ntsev thiab rau dej rau ces rau ntsev me ntsis rau ces ib pliag ces tsis tau 2 nas this xwb ces puaj tag li na. Cov nab kheem nws laj lais tas na. Nyias ua nyias yam noj no ib chim ua tiav kuv mam thaij rau nej saib tias seb yawg ua tau zoo li cas thiab qab li cas na. Zaum no ces twb muab niag kauv qaib tseem tas coj los ua li qhov nej pom no na. Kauv qaib, yog tab tom luas nqaij ntshis coj los ua laj noj na. Laj kauv qaib na. Laj kauv qaib qab mos mos na. Puv ntag. Mus nkaus li qhov nej pom, nqaij ces tseem liaj ploog dawb paug xwb. Tais ib nyob tom no, tom no ib taig kuv, ib taig nyob tom no. Cov no ces yog cov nqaij ntshis yuav luas coj los ua laj na. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj nqaij kauv qaib na yom. Koj tsis muaj niag xam koj luas ua laj thiab. Yees peb sawv daws tuaj saib, ib tsoom phooj ywg ho nyob rau sab tim no, coj peb los saib tim no thiab. Tim no ces keeg ntses na, cov keeg ntses puas tag ces tag tom ntej soj. Keeg ntses na, tseem hau rau hauv no, muab qaub kham rau tab sis thiaj kom qaub qaub, tsis rau cov qaub rau nplooj xwb. Zaum no ces tab tom los xuas cov laj no, muab cov qauv txhoov tas lawm. Es puas hnov lawm, muaj noj qhov twg ces caw yawg hlob quv npua coj mus txhoov nqaij ua noj na, yawg txawj ua noj kawg nkaus li tam sim no. Txog thaum ua tau tiav rau los saj yam tseem tsuag. Hnov tus pa twb yeej hais tias tsw qab kawg nkaus li tsis saj los tau no tam sim thaum rau tau ces noj no cas tseem tsuag tsuag tseem tau thab ntsev thab ub thab no ntxiv na. Cov nqaij kauv qaib xuas no mas qab kawg. Laj xuas, laj xuas, laj xuas tuaj los tsis nyob no. Ho cov auv ces nyob pem no na, pem no na. Toj xwb los. Nqaij nyob hauv qab zog me ntsis na. Hmo no peb ces noj qab kiag li na. Sib txog caum pliag peb noj mam yees peb saib. Zaum no ces twb ua tau siav tas lawm na yom, ces tab tom rau rau, rau mov rau nqaij coj mus rau tom no cov phooj ywg. Tsaus ntuj pom tsis khav, mov kub tas tas yog dhia li dhia xwb. Muaj ntau hom mov, ob peb yam mov, mov nplaum mov txua mov dub mov dawb xyawg. Ua li no noj thiaj qab lawm. Noj no xim mws mas qab tas tas. Los yog laj na. Qab tas kev, laj kauv nuaib. No cov auv kauv qaib, kev pas. Qab tas tas thiab. Pem no nej thiaj pom yog no, yog tus ua tus teej na. Muaj qhov twg noj, noj qhov twg ces hu yawg na. Qab tiag tiag thiab os, tsis yog dag li thiab os. Dhau qhov no ces kuv ho yuav los noj mov lawm thiab na. Yog nyob rau hmo no Peb ua kauv qaib noj ces kuv lam muab thaij thaij yees li no rau peb sawv daws tau saib xwb. Sawv daws nyob zoo na yom.